Hola, soy Oscar. Hoy vamos a hablar sobre las válvulas de la auscultación cardíaca. Tenemos 4 válvulas. Este es el procedimiento para la exploración física, que consiste en la valoración de los ruidos del corazón para verificar si estos funcionan correctamente. Tenemos lo que se puede hacer de manera indirecta o indirecta con instrumentos como el endoscopio, que sería en este caso, que te sirve para escuchar los ruidos del corazón. Ahora aquí ya vimos para qué sirven las válvulas de auscultación cardíaca. Vamos a proceder a verificar los 4 focos del cuerpo humano. En el primer foco tenemos el foco aórtico, que está en el segundo espacio intercostal, empezando desde la clavícula, en el segundo espacio, en el borde esternal derecho. Luego tenemos el foco aórtico, que está en el segundo espacio, a 1 centímetro del esternón, en el borde esternal izquierdo. Luego tenemos el foco tricúspide, que sería en el cuarto espacio intercostal izquierdo, que sería aquí, en la parte inferior del esternón, en la parte borde inferior del esternón izquierdo. Luego tenemos de eso el foco mitral, que sería acá. Este se encuentra en el ápex cardíaco, en el quinto espacio intercostal izquierdo, en la línea medio clavicular. Estas cuatro válvulas son las encargadas de producir los ruidos del corazón, que se dividen en primer ruido y segundo ruido. En el primer ruido tenemos la válvula tricúspide y mitral, que son las encargadas de producir el ruido. El primer ruido y la segunda válvula el segundo ruido son las válvulas sigmoideas, que serían la pulmonar y la aorta. Eso sería todo por en este video. Muchas gracias.